Муркаш тӑрӑхӗнчи Йӳскассинче уяв иртет терӗҫ, ҫавӑнта ҫитрӗмӗр-ха эпир. Мӗскер ку сирӗн? Сӑрай килти? Килти сӑра тумашни сӑра. Хӑвӑр тӑватӑр? Хам туса, хам лично. Хӑмларан-и вара? Хӑмла, солод, чуть те сок ярса. Мӗн, мӗн хакпа сутатӑр? 100 рублей. 100 рублей, вот, кайран илсе капка. Райпо сутать, 150. Савӑнар, пӗр-пӗрне Так. Халь пӗр-ик сӑмах калӑр-ха, паян мӗнле кун, мӗнле уяв? Паян питӗ илемлӗ кун. Эпир ҫакӑнта Йӳҫкассине пухха килтӗмӗр. Ирӗкренех пуххи пулнӑ. Пирата чӗнчӗ, савӑнса тулли кӑмӑлпа килтӗмӗр. Питӗ тав вӗсене чӗннӗшӗн. Савӑнасчӗ, юрласчӗ, ташласчӗ, халӑхпа пӗрле пуласчӗ. Эпир той килтерен пултаратпӑр хурнӑ ял поселени. Пирӗн ушкӑн хавас. Хавас ушкӑн пулатӑр. Аха. Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмсем сирӗн паян? Ой, кӑмӑл-туйӑмсем питӗ хавас. Ҫанталӑкӗ лайӑх, халӑхӗ нумай. Питӗ хавасланса килтӗмӗр. Хаваслӑ ирттересчӗ паянхи уява. Той килти Шаптак ялӗсем. Хавас Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмсем? Питӗ аван. Чӗнсен килетпӗр. Пирӗн хавас коллектив пит хаваслӑ. Лайӑх хатӗрленнӗ. Сценари те питӗ вӑйлӑ темелле. Хаваслӑ, пурте савӑнччӑр, ташлаччӑр, юрлаччӑр. Ҫанталӑк те лайӑх паян. Ҫанталӑкӗ те лайӑх. Ку тума сирӗн хӑвӑрӑн-и ку е ушкӑнӑн-и? Ушкӑн мар, ҫывӑхҫынни пурте хамӑр хамӑра ӗҫлетпӗр, пурте хамӑр аллипе тӑваҫҫӗ. Эсир хӑвӑр ӑстасем ӗнтӗ. Хамӑр пурте ҫакӑнта ӑста хӗрсем. Пурте йӑлтах хамӑр хӑй ҫывӑхҫынпе хӑйсем савӑнаҫҫӗ. Савӑнмалла, савӑнса ҫӳремелле пурин та. Эпир кунта пирӗн хӗрсем Мать культура ҫуртӗнче йӗркеленӗ художество пултарулӑх коллективӗнчи хӗрсем. Эпир мӗн каласшӑн ӗнтӗ? Эпир ҫак уява пуҫласа яракансем тесе каласшӑн. Эпир кунта уявӑн хуҫисем, ҫак ял тӑрӑх, ял тӑрӑх, ял тӑрӑхӗн пикисем. Кун питӗ илемлӗ, хитре, кӑмӑлсем питӗ тулли, савӑнӑҫлӑ. Ҫак уява ҫӗнӗрен чӗртсе тӑни питӗ савӑнтарать пуль ӗнтӗ. Питӗ савӑнтарать, мӗншӗн тесессӗн вӑл икӗ 12-мӗш ҫулсенче пирӗн вӑл чарӑнса лартнӑ. А мӗншӗн чарӑнса ларнӑ пулнӑ вӑл? Вӑл пирӗн ударник хуҫалӑхӗ ҫав вӑхӑтра кӗт улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Чарӑнмалла пулчӗ. Халь шутларӑмӑр та ҫак йӑла-йӗркене тепӗр хут йӗркелесе ярас терӗмӗр. Ҫуракисем туса пӗтернӗ хыҫҫӑн пӗтӗм ял халӑхӗ пуҫтарӑнать, савӑнать. Шӑнарҫӑ теҫҫӗ. Кунта кивӗ кӗпесене кӑтартнӑ. Хӑйне евӗрлӗ выставка мӗнле хитре пӑхнӑ тусем. Мӗн кӑтартатӑр эсир паян? Пирӗн палатка ӗнтӗ пирӗн патри паллӑ ҫынсене халалланӑ. Сирӗн районтан-и, ялтан-и? Пирӗн ҫак Йӳҫкасси тӑрӑхӗнчен. Эпир ӗнтӗ чӑннипех те мухтанатпӑр Федор Семенович Васильев композиторпа. Унӑн Шыв арманӗ оперипе чӑваш музыка театрӗ хӑйӗн ӗҫне пуҫланӑ 1960 ҫулта. Ку вӑл унӑн опера чӑвашсен сцена ҫинче лартнӑ пӗрремӗш опера шутланать. Ҫавӑн пекех Федор Семенович Васильев вӑл чӑвашсен сцена ҫинче лартнӑ пӗрремӗш балет авторӗ те, Сарпике балет авторӗ. Ҫавӑн пекех ачасене валли ҫырнӑ пӗрремӗш балет Вӑрман ачисем ятлӑ балет авторӗ те вӑлах. Вот. А кунта ӳкернӗ пӗтӗмӗшӗ пурте паллӑ ҫынсем ӗнтӗ, сирӗн тӑрӑхрисем. Пирӗн тӑрӑхри паллӑ ҫынсем кӑна пурте. Вот пирӗн патра Хурӑнкасси ялӗнче Юрий Илларионович Скворцов писатель ҫуралнӑ. Унӑн сурӑм хӗрӗсене пурте пӗлеҫҫӗ пулӗ, Уках хурӑнне, сурӑм хӗрне. Ага, мӗскер-ха кунта сирӗн? Кӗнек, кӗнек, кунта эпир кӗнек выставки йӗркеленӗ, конечно, хамӑр ентешсем ҫинчен калях. Ҫак Йӳҫкасси тӑрӑхӗнче. Ҫак пӗтӗм кӗнекене сирӗн ентешсем ҫырнӑ. Пирӗн ентешсем ҫырнӑ кӗнекесем ҫакӑнта. Ак Юрий Скворцов ҫинчен сире анчах каласа кӑтартрӗҫ. Юрий Скворцовӑн кӗнекисем пурте. Пурте ҫук пулсан та, но хӑшӗ-пӗри алӑра, но пурте пулма та пултараҫҫӗ. Николай Лукич ҫинчен нумай пӗлет, пӗлтӗр пуль, илтрӗр пуль. Николай Лукичин ҫак Сурӑм ҫӑлтӑрӗсем кӗнеки, паллах, пирӗншӗн питӗ паха кӗнеке. Обладатели международной премии «Браво, артист», победители межрегиональных конкурсов Илья... Тӗллӗн чӗнсе хӑв патна пире кӑчӑк туртатӑн. Ҫеҫкеленнӗ вӑрман, эс пире ачаран анне пек юратса ҫупӑрлатӑн. Чӗвӗлти сасӑпа чи ачаш туйӑмпа чунӑма йӑпатса калаҫатӑн. Ман тӑван кӗтессире ҫут ҫанталӑк тӗрри сарлака, анлӑ сурӑм вӑрманӗ, сан илемлӗ сӑну. Сан таса сывлӑшу асӑмра ӗмӗр-ӗмӗр упранӗ. Йускассинче уявра килти сӑра туянтӑм, ҫӗр тенкӗпе акӑ пек полторашка туянтӑм тесе. Питӗ тутлӑ, ай-яй, хӑмлаллӑ, кӑпӑклӑ, пылак, тутлӑ. Уяв аван иртрӗ.